In the 16 contingent, we have Tirot Sing Teron High School, led by platoon commander. Diphu Urban ICDS projector কৰ্মীসকলক, যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে জোনাকী ৰংপিপি আৰু ধ্বজাবাহক মালিন টিচু। Jack ahin pen sitame chepate pon. Mohan Higher Secondary School, যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে চাৰ্পিনপো ইংতি, ধ্বজাবাহক কুংৰি বেতি। In the 24th contingent, we have Harmony Academy, led by platoon commander Longbamon Timung and flag bearer Sukraj Girisa. এই আপোনালোকৰ সন্মুখত ভাৰতীয় সেনাৰ অৱসৰপ্ৰাপ্ত সেনাৰ জোৱান আপোনালোকৰ পোনপ্ৰথমবাৰ আমাৰ অনুষ্ঠানত। Department of District Election Office ahin pen. আৰু আপোনালোকৰ ৰোগী নিৰাময়ৰ বাৰ্তা আপোনালোকৰ মাজলৈ লৈ আহিছে। District Veterinary and Animal Husbandry পাছত এয়া প্ৰতীকী Handloom and Textiles. District has significant areas on the forest covered with 40% of the total geographical area of 10,434 square kilometers. Health Engineering, জল জীৱন মিছনৰ যোগেদি আপোনালোক সকলোৰে ঘৰে ঘৰে পানী যোগান আঁচনি তেওঁলোকৰ সম্পন্ন কৰিবলৈ আপোনালোকৰ আগলৈ আগবাঢ়িছে আৰু তেওঁলোকে কেনেকৈ আপুনি নিৰ্মল জল জীৱন মানুহৰ বাবে পূৰ্ণ কৰিব, সেয়া তাৰ এটা উদাহৰণ। Kardom pajir-iklo. Don mali atum, non ilitum theklonglo, Karbi Anglong isi monsan dolo. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur amo ta ilitum chunvekji. Monsan do pen ilitum kiru kemang akam an tame ilitum ning isipet pen jongsi ilitum klemlo pulote, ning isipet pen jongsi ilitum hangrapetlo pulote ilitum Bharat kachari aron along ketok dak Hemprek tame ilitum arnisi kelongvekji don mali atum. Lasi pini dak neli Bharat alama along neli dak rat Karbi Anglong arat kedo-an, Karbi Anglong arat khei longri lapen dhorom chipupet pin pen ilitum ning isipet pen ilitum jongsi ajir dingklui pen kachesong, Sarsing Teron Langkung Habili pen chenglok, Samson Khorsing Terang ason, alangtum amang kahiman ason, ilitum tame District Council alangtum palonglo. Lapen ke ilitum jongsi ning isipet, ingthin isipet pen ilitum jongsi hanglo pulote arnisi ke ilitum ta Hemprek ta longvekji don mali atum. Sita don mali atum, neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri abang ke, ilitum laso alongri kedo-an, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong alongri kedo-an, ilitum kechesorsa kachiputot laso abang ilitum pavir nangpo. Ning isipet pensi ilitum klem nangji. Nangli neli kethekthe an tame ilitum chepekeng ponbom nangpo. Chethan chimungbomlo pulote ilitum thekvekji lapen revekji. Hemprek longle ako tame ilitum West Karbi Anglong University, State University nangji don mali atum. West Karbi Anglong Agriculture College nangji don mali atum. West Karbi Anglong tame non kim ponbomlo. Dak Dongkamukam along B.Ed College ta ilitum tangdappo, lata nangji. West Karbi Anglong Degree College ilitum kachinghon nai Prime Minister si niyok somlo. Hala ta ilitum tangvek nangji lapen ilitum charlidun longvek nangji Karbi Anglong ariso ejang atum. West Karbi Anglong non kimbonbom. 200 district hospital ta non kimbonbom. Hala ilitum nelitum petangsi ilitum si kachelang avarsai te itum long nangji don nanglitum. West Karbi Anglong along Hamren pen chenglok ta Howraghat Tiniali an Ahom Mala pen 775 crores atangka tender korelo. Hala ta kedam kevang. Laso avarsai ilitum tang nangji, lata klemponbom nangji. Kheroni Chariali pen Jirikindeng kedam atovar dak IRDA pen non tender korelo, lata ilitum ningkan isi angbong pen kedam kevang avarsai ilitum lahai tame ilitum long nangji don nanglitum, lata klemponbom nangji. Amtereng pen ilitum Rongjangphong atovar Chingthang constituency along non tender korelo, lahai atovar tame mesen kedam kevang avarsai ilitum klemponbom nangji don nanglitum. Don nangli atum, Kheroni Chariali pen Habaipur an laso atovar non klemponbomlo, lata minion chiklo jonthom jonphli angbong tangponbomlo, laso asai ingdeng ilitum klemponbom nangji don nanglitum. Don nangli atum, East Karbi Anglong tame dak Diphu along dak non B.Ed Government College aphan ta nelitum dak mathaponbomlo, Law College akam nelitum kimponbomlo, Taralangso Karbi People Hall along hala dak tame dak Science Planetarium akam non klemponbomlo don nangli atum. Don nangli atum, Taralangso along tame ilitum kachingvai chingsai avarsai dak bang 3000 kejang laso auditorium hall tame non kimponbomlo don nanglitum. Kasa Stadium along non kethurmi avi atum aphan, riso ejang atum aphan, alangtum kapathu ahin aphan kapaprangponji aphan multi purpose auditorium hall tame international standard non kimponbomlo don nangli atum. International standard swimming pool tame lang kevek athai tame non kimponbomlo, tangda polai avarsai tame ilitum klemponbom nangji don nanglitum. Don nangli atum, Karbi Anglong isi isi pen ilitum tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, non kethurmi avi atum aphan je voreng avarsai kipi pen chenglok, lahai akam esang pen tame nelitum Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kimponbomlo.